Tsoom phooj ywg thiab tsoom niam tsoom txiv sawv daws na, hnub no peb yuav mus ua si pem roob, peb taug txoj kev no mus, txoj kev no txoj mus rau Xi Ni kiag no txoj loj ntag. Ces tam sim no peb ntawm txoj kev me no. Hnub no ces vauv thiab dab Yaj peb yuav mus saib tsiaj hav zoov na. Peb mus saib tsiaj hav zoov seb tsiaj teb chaws no muaj coob coob li ntawm tus kangaroo thiab mos lwj mas coob tiag tiag thiab noog na. Coob tiag tiag os tsoom phooj ywg, hnub no kuv coj peb sawv daws mus saib tsiaj na. Txoj kev pem puag pem roob ces mus li no lawm, kev zoo tshaj kev nyob nram nroog ntawm peb na. Nram peb mas txoj kev mus tim zej zog twb tsis zoo npaum lawv tej kev mus pem teb no, pem hav zoov na ni na. Hnub no tuaj txog hav zoov na lawm, vauv thiab dab laug peb pais. Puas tas tuaj saib dab laug tsev na, saib dab laug tsev tas peb tuaj txog puag pem hav zoov. Peb tuaj txog puag pem hav zoov na yog thov txim. Tuaj txog pem hav zoov es peb yuav mus laij cov hav zoov ntawm no na. Mus laij mos lwj nyob puag zaum tej hav zoov ntawd, sab puag tim no thiab, sab puag nrad thiab na. Peb yuav mus laij lawm puag nrad. Nej caum caum peb mus na ib tsoom phooj ywg na, hnub no a kaj kuj xob xwm kawg na, txias zias. Los tham daim khib txhawb niam Nkauj Ntsuab, ntxhais Nkauj Ntsuab teb chaws Nplog no mus xeem tim Meskas na, tham tas ces peb tuaj na. Hnub no peb laij hav zoov hnav li no, rau cov no, daim ntaub no yog daim poob kas cov tsiaj, tsiaj ntev na yom, tsiaj ko tw ntev, cov tsiaj ntev na. Cov khau no khau laij hav zoov. Cov tsho no tsho mus hav zoov kom tsiaj txhob pom, tsiaj pom yus los pom yam na. Ho saib kuv lub kaus mom saud no, ntoo cov kaus mom no, xa nyas lab tias kom lawv pom yus na yom, kom yus mus qhov twg lawv pom yus na. Lawv mam tib si cia li no na kom poob kas. Peb nyob tid mas peb tsis ntoo tej no ntshe tsam luag pom ntag, tsam haj yam zoo nkaum zoo. Thaum ub kuv pom vauv muaj cov tsho, ib co tsho zoo yam no, kuv tuaj hnav mus tom hav zoov txaij yam no thiab txawv. Los. Peb mus lub roob tid yom, mus lub roob tid na yaj tias peb mus, wb mus theem saud ces peb yuav nce lawm sab roob puag tid na. Kuv tuaj txog ntua no, peb tseem sib faib kev lawm puag saud na. Peb xu mas ntawd na, peb nram ko. Wb yuav nce raws lub laj roob no lawm saud na. Peb tuaj tua mos lwj ces peb tuaj nrhiav tej hav fab yam no xwb tiag. Nws khawb nyob tej nyuag no xwb na, tim tej nyuag koog hav zoov, tim tej qhov tid nws ib txwm tuaj tua ces tuaj tua tej qhov no xwb na. Tshav ntuj kub li tej zaum nws tseem nyob puag saum ib nta roob. Hav zoov xwb los pab zoo nkauj na. Ib tsoom phooj ywg na, lawv cov tsheb khiav nce tuaj ntawm no na, tsis thab mab da li. Tej tsag zeb li no tiag, tuaj cas, saib tej no, ntxhab npaum no puag saud, nws los nce tej lub pob zeb no na, nce li cas li na. Las cus lub no, mus lub ntse kawg. Ob tug peb tug me nyuam, ib tug maum yom. Tam sim no teb chaws no nas tsau zoo no, nas tsau zoo no yom. Ib tag hmo lawm na, ib tag hmo peb tuaj ua si ntawm no los yees rau tsoom phooj ywg saib na, nyob no nas tsau no. Lawv pw no tsis no lawv cas ni yog? Tsis tau pw os, no tuaj nrhiav noj xwb os. Los nplooj los noj cov txiv thiab cov nplooj no xwb. Teb chaws no tsis muaj txiv ces lawv noj, noj nplooj no xwb yom, pom kawg. Dawb phauj lawm na, tsom li ko thiaj pom, tsom mus sab ko thiaj pom. No yog ib tug me nyuam nyob puag tom no thiaj pom. Yog tsom kiag nws ces dawb dawb lawm na. Loj kawg, loj thiab. Tam sim no twb yog 4 moos los yog 4 moos kheej lawm ces ib tag hmo ces dab laug thiab vauv peb los mus tsev os. Nag hmo peb pem ua si ib hnub li los ib hmos, 4 moos peb mam los sab tim hav zoov los ces los tim sab sab ntawm pw, tag kis no sawv los, sawv los yog tam sim no 9 moos tshuav, tab sis mas zoo yam tseem nyuam qhuav yog 6 moos nyob teb chaws no kuv tham nej mloog na, ces yuav los haus ib khob kas fes no. Haus ib khob kas fes tag ces yuav los ua ib qho hauj lwm rau peb tsoom phooj ywg saib na, nag hmo peb saib tau dab tsi na. Nej caum caum kuv, caum caum kuv mus nej thiaj pom tias tuaj teb chaws no muaj ib yam, muaj yam yus xoom cai na yom, xoom cai thiaj xav pom xav paub na. Ces haus kas fes tso na. Nrog haus kas fes sawv ntxov na tsoom me phooj ywg na. Sab kawg na, pem nag hmo mob ceg na. Tab sis mas los lom zem na, tuaj mus laib hav zoov lom zem, nyiam laib hav zoov yam. Kuv cov phooj ywg mas nej mas tshaj qab tshaj li, xws li yam kuv yog cuam na yom, cuam Pov Thoj na. Kuv yog cuam Pov Thoj, yog kwv Thoj Lauj uas nyob Pha La Vej na. Thoj Lauj Pha La Vej lawv kom kuv nyiam yij thiab no. Nej cov nyiam nyiam laib hav zoov li no na, yog nej tuaj txog teb chaws no mas ib hnub ib hnub lauj. Tej nas tej noog, tej npas luab, tej ntawd peb twb tsis tua li os, ntau tiag tiag li, tau hav zoov mas ntau tiag tiag. Tau hav zoov mas quaj txi txi txeg txeg, nws pom kiag yus thiab mas haj yam los ntsaum yus lub taub hau, cov npau taws. Haus kas fes li no ces kuv yuav mus muab yam khoom ntawd rau tsoom phooj ywg saib na. Ub, nag hmo mam kawg nkaus thiab, pem laib hav zoov ib tag hmo mam kawg thiab. Hnyav kawg nkaus. Hnyav tshaj. Tiag. Muab ob xees ncij puab ntawm no los hlais ua daim ua daim, nej ho caum caum kuv mus saib na. Ua yog mos lwj mas qaij ntau tiag tiag. Nag hmo peb twb tsis yuav tas tsoom me phooj ywg, tshuav tej plab hnyuv, khawv nais na yom, khawv nais hauv yeej tsis yuav ib qho kiag li na, yuav kiag xij xam thiab yom, kuv hais puas tas ntawd, yuav kiag xij xam thiab ob xees ncij puab no xwb. Kuv xis tshaj plaws. Kuv muab nws luag tsuag tsuag cia. Ub, yog koj deb mas ev tag mus ntau heev. Thiab yuav hais qhov ntawd twb tsis deb os. Cia peb hauj lwm no mas. Ib ntsis los seb ua cas ua. Loj tiag tiag li tus mos lwj no. Es lam thiab es siab, xav kom nej tuaj tau mas lom zem xwb, es lam thiab es siab. Niaj hnub nrog koj yawm yij lawv mus tua mos lwj os, mus nuv ntses os. Caij nkoj mus puag tom plawv dej thiab nuv ntses na. Lub tsawv ces muab shuam li no xwb. Tau ib phiab thiab. Ib ce xwb saib na. Ib ce xwb tau ib phiab thiab. Ob ceg mas puv nkaus. Ces kuv yuav hnav ceg no ntxiv na. Kwv Ntxoov Yias, koj los ces tuaj nrog tij laug noj nqaij mos lwj na. Nag hmo tij laug thiab tij laug tus vauv thiab tij laug dab laug coj peb mus tua mos lwj mas tau ib tug mos lwj loj loj na. Ob leeg diaj tus mos lwj twb yuav luag tsis nti tus mos lwj na. Loj tiag tiag, peb yuav kiag txhees ncig puab nram qab no xwb. Ob txhees ncig puab nram qab thiab xas lees xwb na. Koj saib ib txhees ncig puab tau ntau npaum li cas ib txhees ncig puab na. Ib sab ncig puab twb tau ib phiab nkaus no na. Tuaj ne kwv ntxawg, tuaj noj nqaij mos lwj, yog koj los hnub no na koj tias 23, 24 koj los ces los, koj tsis los noj nqaij mos lwj nrog tij na, tij laug tuaj txog tuaj noj nqaij mos lwj lawm qab tshaj plaws li. Thiab tsoom phooj ywg saum huab cua nrog kuv noj nqaij mos lwj hnub no na. Nqaij mos lwj qab tiag tiag, mos lwj cov mos lwj no yog mos lwj dawb yom, mos lwj dawb txho. Cov txho no tsis yog cov daj na, cov daj mas haj yam qab na, tus no yog txho. Hnub no yog vas thib 23 os, 23 lub 12 hlis ntuj no. Saib saib no lawv noj peb caug na, los peb noj mos lwj tso peb mam peb noj peb caug ib ob hnub saum no. Tam sim no ces kuv los muab cov nqaij no tsuav tag thiab muab cov khawj thej khawj poos no los rau. Ntawm no cov muaj huam xi qhais, phaj thiam, phaj thiam tseem tsis tau rau na, phaj thiam ne, huam qha, huam khiv ne, npais khiv hub ne, khawj thej no ces yog yuav ua ob cov no na. Ho ib co ces yuav ua nqa mus tom teb ces vauv twb ua tom lub laj qhov cub ces kuv mus tso nej saib na. Ho cov no ib co yuav muab ua, yuav muab cov no ces dab tsi nraj yaj hais tias kom muab ntse rau hauv no ces zoo zoo thiab no tseem tsis tau sim no ces kuv nqa muab 10 tug ntau kawg, 10 tug twb ntau kawg li thiab na. Ho cov ntawm no cov seem na, cov seem es kuv muab cia qhov no. Ob ceg mos lwj. Tshuav ib qho thiab, tshuav ib qho tod thiab tias muab rau cov lawv tuaj lawv yuav sib faib cov no ntag mas. Cov no tias muab tseg cia, yuav muab rau cov kwv tij lawv toob kas, niam dab laug yuav muab rau faib rau lawv, muab rau cov no na. Cov tom no peb mus saib lub no na, cov no ub qab kawg thiab ntxim qab kawg. Niag vauv muab nws ncu na no liab ploog xwb na. Tus no ntxim yuav tsis tawv pes tsawg no vauv no yom, nqaij huam phom puas tab, tsuav nqaij huam phom na. Yog tias li no ok ces yuav ua li no na thiaj li na. Li no mas nqaij koj hlais thiab sab hauv nws tseem ua ntshav thiab nws sau siav heev. Koj mus kib noj, koj mus noj mas qab qab. Cov no, ua cov no kuv yuav mus do cov tod tso, tshuav ib co ua khuaj nyob hauv thiab, ua khuaj nyob hauv tseem tsis tau ua cov hauv na. Cov hauv tseem yuav muab tsaws los yuav ci na, tsaug tsaug leeg no ces muab los noj seb puas zoo no. Cov nqaij no ces kuv muab xais tag, kuv muab xais tag ces kuv yuav muab ua laj na, ua laj xais tsis yog laj tsuav no na. Ho cov no cov ub ub tsw qab tshaj plaws li. Tam sim no tsw qab li na. Kiam yuav siav xwb, tshuav ib pliag saum no ces siav xwb na. Ho cov nqaij ntawm no yog cov muab qha nraum, qha nraum lub tub ntawd, qha kom siav vog xwb tsis yog siav tag nrho na. Siav tag nrho ces nws yuav tawv tawv na yom, ces ua kom siav vog li no xwb es ntsis yuav noj thaum twg ces yuav mam muab xais xais ua rau xwb li na. Cov no yog cov hlwb pob txha na, yuav khaws cia ua tshuaj na. Hlwb pob txha ntxim zoo kawg thiab zoo nkaus yam saib no, cov no na muaj zog thiab muaj ceem tshaj plaws. Ho cov nqaij no na, cov nqaij no ces yog cov muab ntsev ntsaws rau hauv plawv, tho qhov ces muab ntsev rau hauv plawv ces mam muab khaws cia. Qab kawg na. Ntev kawg txog no, diav loj loj na, diav loj loj na. Qab tiag tiag. Noj tas noj tas li, noj tuav leeg na. Muag kawg. Li kuv hais puas tag na, yog tsis tuaj teb chaws no tsis tau noj nqaij mos lwj. Ua tsaug tsoom me phooj ywg sawv daws saum huab cua nej tau koom kuv thiab kuv vauv wb noj tshais noj su ua ke na, noj nqaij mos lwj. Ua tau ib co tod thiab tab sis mas noj tsis vaim li lawm. Rau hwv li noj no xwb ces ib chim tsaus ntuj peb mam sawv daws noj no mas peb noj ua ke. Es zoo siab lub sij hawm uas kuv ib tsoom phooj ywg los caum caum kuv tes puag nag hmo peb mus tim tshav mos lwj txog txog lub sij hawm no na, ua tsaug ntau rau kuv ib tsoom me phooj ywg sawv daws. Twb yuav txog 30 lawm, khib tsis npab kuv tag kis nag kis no kuj los txog lawm es kom tsoom phooj ywg sawv daws saum huab cua thiab tsoom niam tsoom txiv sawv daws tus ntsib kev noj qab nyob zoo, peb mam sib ntsib rau daim kis tshiab na tsoom me phooj ywg na.